Beljiyamor hókumotor sáñt Rohingyar ICJ-r bisar. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé de Rohingya bái boináin beggúnore Arkan Times timor torfóttun onorá beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Alhamdulillah, Rohingyar ICJ modé soledde, International Court of Justice modé, Myanmar de Gambia loiyóna, héndilla 2017 de 2016 modé koum dórmo zat forók gorí, héndilla ethnic Rohingya minority uore kotole am de, genocide de, rape de, sexual harassment de, héndilla kotole am gorí 10 lakor uore foijjonto Bangladecót foóñsai diyéna, héndilla Arkanor bútore yó beca beci genocide hái basi asé de, héndilla Rohingyar uore military chief toitte President Min Aung Hlaing or hókumotor torfóttun Rohingyar uore kotole am goijjé de mamela yíanor uore sóiyi bisar roi faibolla buli ehón ICJ modé soledde moddima modé aró ekkán noiya dec sáñt diyéna zaibo buli yó elan goijjé. Dec yíanor nam de óiye de Beljiyamor hókumotor Prime Minister Alexander torfóttun ó elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Alhamdulillah, Rohingyar mamelar uore 11 wán hañsé, 12 wán hañsé foijjonto dece sáñt diyéna zaibo de dec ínor nam de óiye de ére bútore ek lombor modé Maldives, Germany, France, UK, United Kingdom, British, héndilla Belgium, Slovenia, Gambia, héndilla aró beca beci dec ókkol ó muúmikká modot gorí zaibar asé. Ijiptor rajdán Kairo modé yó ehónor thaimor modé D8 añcthuwán dec loiyóna duniyar bútore ferecani ókkol soledde héndilla mamelaré hól gorí zaibolla buli dec cámil óibo de héndilla zagar nam de óiye de. Ijiptor rajdán Kairo modé héndilla añcthuwán dec loiyóna fura duniyar bútore ferecani ókkol soledde mamela ínoré hól gorí zaibolla buli añcthuwán dec loiyóna ham goríbar asé buli yó Ijiptor President Abdel Fattah al-Sisir torfóttun aziya elan goijjé. Hás gorí mocora gorí zaibo de dec ínor nam de óiye de héçe bútore Palestine Gaza de, héndilla Bangladec Cox's Bazar refugee mamela de, oinno atarafot decór bútore ferecani ókkol soledde hínoré hól gorí zaibolla, héndilla Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun ó Ijiptor modé sófor goríbar asé. Ar boithókor modé házir óibo de dec ínor nam de óiye de Pakistan, Malaysia, Indonesia, Turkey, héndilla Egypt, Nigeria, héndilla aró beca beci dec ókkol ó sáñt diyéna zaibar asé. Alhamdulillah, beci cúkuriya, hás gorí ICJ modé noiya aró ekkán dec cámil óiye de, ziyán Beljiyamor hókumotor Prime Minister torfóttun de, decóttar torfóttun Rohingyar uore kotole am de genocide óiye de yíanor uore sóiyi bisar roi faibolla buli híba tar torfóttun lagatar modé modot gorí kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyóna aró beca beci cúkuriya gora zaibo. Uánor uore Bangladecór hókumot miliyéna Rohingyar mamelar uore oinno dec ókkol loi mili Rohingyar uore óiye de zulumor uore bisar óiye de nizor decór modé right loi zai fare de hénta torika loi kucíc gorí aiyé de zibá Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief of Advisor Muhammad Yunus or torfóttun lagatar modé kucíc gorí aiyér. Cúkuriya onorá beggúnore. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Onorá beggúnore Arkan Times timor torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media.